АллахӀа Къуръан чохь боху: «فعسى أن تكرهوا شيئا ويجعل الله فيه خيرا كثيرا». Шуна цхьа хӀума ца дезадала тарло, тӀе нисделла, тӀе Ӏоттаделла хилла долу цхьа хӀума, шуна и ца дезаш, дика ца хеташ-м хила тарло иза, я вуьшта аьлча, шуна ца дезаш долу я дика ца хеташ долу хӀума шуна тӀе Ӏоттадала тарло, делахь, «ويجعل الله فيه خيرا كثيرا». АллахӀа цу хӀумангахьа дуккха диканаш деш, дуккха пайданаш деш. Я хьуна ца дезаш долу, хьуна дика ца хеташ долу, я хьуна дика ца хетта долчу хӀумангахьа, цу тӀехьа АллахӀ дуккха диканаш гучудохуш, дуккха диканаш нислуш цу тӀехьа хуьлу шуна иштта, бохура АллахӀа. И аят доссийна а дара, цхьана адаман доьзийла йоцуш долу, доьжна долчу хӀуманна хьокъехь. Пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, хӀусамнана цӀеначу хӀусамера, Абу Бакр Сиддикъ хӀусамера схьаяьлла йолу Ӏаиша, шен хьокъехь Къуръан чохь аяташ дуьсуш, АллахӀа цӀанйина йолу Ӏаиша, цуьнан вон цӀе, боьха цӀе цуьнан тӀе кхоьллинчу хенахь, дех дийцар цул тӀаьхьа, ас дерригенца собарца толлуш, ладоьгӀуш Ӏаш пайхамар волуш, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, ткъа тӀебогӀуш Делера хаам боцуш, деккъа шен таллар дагавийлар бен, кхин агӀо боцуш, догӀуш Жабраил малайк доцуш, иштта дех деношкахь зийра АллахӀа вай пайхамар. Декъа цхьа пайхамар зийна а ца Ӏийра, цу юкъахь иза яр Абу Бакр Сиддикъна, цуьнан хӀусамнанна, церан берриге доьзална, мелхо а берриге бусулба нахана а цхьаьна кхаьчнера тахана а цхьаьна, къематде кхаччалц дӀа. Ас зерах, ас дерригенаха тӀех даьллачул тӀаьхьа, тӀаккха доссийна дара АллахӀа и аят. Шуна цхьа хӀума ца дезаш хӀума нисдала тарло шуна, делахь, цу тӀехьа дуккха диканаш хуьлу шуна АллахӀе. Диканаш бохург хьуна ял агӀо диканаш дац дуьйцург. Цунах пайданаш хуьлу цу хӀумангахь дуккха. Цу доьжна долу, и шуна ца дезаш хила долу, шуна дика ца хеташ хила долчу хӀуманна тӀехьа дуккха пайданаш хуьлу шуна аьлла. Ткъа и цундела и цу АллахӀа бохург карладуьйлуш даиманна латта а лаьтта. И кхидӀа къематде кхаччалц доссийна Къуръан хиларе терра, дуьйш долу муьлхха а, я муьлхха а аьлча, хила тарло цу тӀехьа, муьлххачунна тӀехьа, делахь, муьлхха а дуьйш долу хьуна ца дезаш долчу хӀуманна тӀехьа хьуна гуш-м ца хуьлу иза, делахь, и гуш йолу меттигаш а нисло-кх дуккха. Хьуна ца дезаш нисделла долчу хӀуманна тӀехьа дуккха пайданаш нислуш. Цуьнан масалш дуккха а ду Къуръанехь а, кхидӀа тарихехь а, таханаллалц вайна дуьнен чохь гуш, эгаш а. Даиманна вай дийцам дуьйцу вежаралла, мохь бетта, маттахула дийца уггаре атта дерг ду иза, маттаца дуьйцуш дерг, я маттаца кхочуш дичахьана долуш дерг, и уггаре атта дерг ду. ТӀаккха цунаха дуьйцуш лаьтта вай и вежаралла, иза коьрта дуй хаьа вайна, массара а до цуьнан мукӀарло, и вежаралла дохарх буй хаьа вайна, бусулба нахехь, декъа вайгахь эр дац ас, берриге бусулба нахехь болуш болу таханлера бала, и вежаралла дохарх, и вежаралла лар ца дарх буй хаьа вайна. Делахьа и дийцарца дерг, и маттехула дийцар хуьлий тӀехдолу, и дийца атта массарна а ду, и вежаралла гайта дезачохь, и вежаралла Элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, хьадисехь ма-дийццара, и вежаралла юкъахь лела дезачехьа, Цигахь хуьлий и вежаралла бохучу агӀора бехкаш дохкуш меттигаш а хила-м хуьлу вай, амма и вежаралла вайна юкъахь долуш дуй ган-го цхьа хӀума тӀе ма хӀоттаделлехь. И вежаралла дуккха а хӀума нисдан дезаш, галдаьлла а, телхина а хӀуманаш далахь а, амма цуьнан бух дӀабаьлла боций, и вежаралла цхьа оьшуш йолу меттиг, цхьа цаторийла тӀехӀоьттинчохь и вежаралла вайна юкъахь дуйла, иза хьо иштта хьал тӀе ма хӀоттаделлехь, цигахь хьаго. Га муха го, Пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, хьадисехь масал далош, ма-диццара, цо нисса кеп, цуьнан кеп ма-йиццара цу кепехь. «مثل المؤمنين», боху Пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, муъминнех масал муха ду хаьий шуна? «في توادهم وتراحمهم وتعاطفهم». Вовшийн дукха безарехь, вовшийн къинхетаме хиларехь, вовшийн кӀеда-мерза хиларехь церан масал муха ду хаьий шуна аьлла, масал даладо вайна Пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам. «مثل الجسد», цхьа дегӀ дуй, цхьана дегӀах тера бу муъмин нах берриге а. Муьлха къомах уьш балахь а, муьлхачу басехь уьш балахь а, муьлха тайпана уьш балахь а, муьлха тукхамах уьш балахь а, муьлха цӀийнах уьш балахь а, башхалла яц. Амма церан масал муха даладо Пайхамар, цхьана дегӀах тера ду церан масал. Муха цу бусулбанех масал цхьана дегӀах тера муха ду иза аьлча, «إذا اشتكى منه عضو تداعى له سائر الجسد بالسهر والحمى», боху Пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам. Цу дегӀах цхьа меже лазъяьлча, дерриге дегӀ ма хуьлу сагатдеш дерг, буьйсанна наб ца еш дерг. Лозуш дерг цхьа меже бен яц, сема Ӏаш дерг дерриге дегӀ хуьлу цу межена сагатдеш. ГӀайгӀане дерг я баланехь дерг дерриге дегӀ хуьлу цу межена сагатдеш. Иштта ду хьуна бусулбанех хьал, бусулбан вежараллин хьал аьлла дуьйцу вайн Пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, цхьана бусулба стагана тӀе бала беача, тӀе бохам беача, церан масал тӀаккха муха ду, Пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, кхуза дуьйцург, верриге а ву уьш цу хӀуманца бала кхочуш, верриге а ву уьш и бала шена тӀе оьцуш, и шен чуьра лоруш, и цу балан юкъахь шега кховдалуш долу куьг кховдош, шега далуш дерг деш, шега лацалуш долу дакъа лоцуш. Пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, нис ма-диццара хьал карадо вайна хӀинца сокх-сохьта лаьтташ долчу хьолехь, вай вежарий ГӀалгӀай махкахь хи чу вахана жима кӀант, ойланаш, бусулба динна вежаралла муха ду, 8 шо кхаьчна волу кӀант. Кхелхина хи чу вахана дӀаваьлла 8 шо кхаьчна цхьа нахана муха эр ду, я муха дустур ду, нахана юкъара цхьа вевзаш, я цхьа цаторийла йолуш стаг, я цхьа хьаькам, я цхьа чӀогӀа стаг аьлла хӀума хилча, кхетар дара наха лелош долчух тӀаккха. 8 шо кхаьчна бер ду, эр ду, хӀун дийр ду, Дала хьаделла, Дала дӀа а эцна аьлла, тӀехдалийта тарлуш дерг, и тардала йиш ма яц. Делахь а иштта и дилча, кхин цецвала хӀума ца лоруш дерг, гӀаьттинарг, гӀаьттина долчу хьоле хьажа хьо. Муха вежарий дӀахуьтту. Муха иштта тӀехӀоттаделла долчу хӀумангахь Пайхамар кху хьадисехь, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, масал ма-далладара, дегӀа тӀера цхьа меже лазъяьлча, дерриге дегӀо сагатдо, иштта ду бусулбанех масал бохура Пайхамар, иштта хьал долуш ду-кх. Иштта хьал долуш ду-кх. Амма и вежаралла вайн юкъахь дац, и вежаралла галдаьлла, и вежаралла телхина бохуш дерг, и дерриге а мостагӀчун вайгахь дезарг ду. МостагӀчун вайгахь дезарг ду, амма и вайгахь даций, и вайгахь даций, и вайн юкъахь даций, иза и вежаралла оьшуш долу, и хила дезаш долу меттиг тӀехӀоттаелча, къамелаца дерг юьстах а диллина, боккъал дан дезачунна тӀедаьлча, муха ду и вежаралла го-кх хьуна. Деккъа дӀахилла а ца Ӏаш, дӀа а, схьа а. Дукха хан яц, дукха хан яц. Иштта Нохчийн махкахь, иштта жима кӀант хи чу ваханчу хенахь, гӀалгӀай тата белхьа а баьхкина, нохчашца цхьаьна чу, хи чу а буьйлуш, цара кӀант лоьхуш. А хӀинца дехьа хили, ма-дарра аьлча, со селхана томора, селхана дуй суна хезчу хенахь, язде дагадеана-кх суна аца чу цхьанхьа. Хьал муха хьал ду, хӀун ду ца девза суна, амма и тохаллерниг дага а деана, гӀалгӀай схьабахкар дага а деана, хӀинца нохчий дӀа ца болхахь, ма чӀогӀа хаза хир дац иза. И цхьамма само йина хӀума дуй техьа, И цкъа яздан дага а деана, вайнаш хила безарх цигахь аьлла, язъян дага а деана, цкъа язъялле хотту-кх ас, дас, муха, хӀун ду те хьал олий. Суна ма моьтту, я ахь ойла ма йо, ца дац-кх хьал. Хьо оццул тӀаьхьа бисина хир бу моттара хьуна аьлла, айса сайна ло ас цул тӀаьхьа жоп. Хьайнаш оццул тӀаьхьа бисина хир бу моттара хьуна аьлла, оццул хӀуманна хьекъал ца кхочуш, оццул шаьш хӀун лело деза ца хууш хир бу моттара хьуна аьлла, вуьш тоххур хи чохь буьйсанаш йохуш дӀа Ӏаш бу, дӀа а бахана. И ду и бакъдолу вежаралла. Маттаца дуьйцуш дерг и вежаралла ду бахуш, я дац бохуш дерг, и дерриге кагдо, хӀара санна долчу хьоло гойту и вежаралла муха ду. Муха ду и вежаралла? И вежаралла дӀа ца даьллий, цхьаболчу нахана, мостагӀчунна и дала лаахь а, и дӀа ца даьллий, я и дера а даций гойту иштта долчу хьоло. Иштта долчу меттехь ган дезаш, гучудала дезаш ду и вежаралла. Пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, хӀокхахь дуьйцург, нисса вай хӀинца даллинчу хьадисехь дуьйцург, хӀара санна долу вежаралла ду. Маттаца дуьйцуш долу вежаралла дац, маттаца къамел хьаьнга дало. Вай вежарий ду бохуш, куьйгаш вовшах хьаьнга деттало. Амма цхьа хӀума тӀе ма хӀоттаделлехьа, и бакъдолу вежаралла, бакъдолу вежаралла, дегӀа тӀера цхьа меже лазъяьлча, дерриге дегӀо сагатдеш долу вежаралла дуй, и вежаралла иштта долчу хьолехь го. АллахӀа Къуръан чохь вайга дуьйцуш долу: «إنما المؤمنون إخوة», бусулба нах берриге бу цхьа вежарий. АллахӀа кхечу аятехь: «المؤمنون والمؤمنات بعضهم أولياء بعض». Бусулба стегарий, бусулба зударий, муъмин стегарий, муъмин зударий, уьш вовшийн тӀехуьттуш хуьлу хьуна. Вовшийн тӀехуьттуш хуьлу хьуна. Ахь ойла ехьа, кху аятаца царний Ӏамал яр аьлча, дехьа дийцинчу хьадисо бохург лелаш хилар, кхочуш хилар ахь аьлча, хьо и ахь юкъадилла хьо воьлча, я цуьнца Ӏамал йиний ахь бохуш долу хаттар ахь хоттийча, долуш дерг, долуш долу хьал, и Ӏамал цу аятаца, цу хьадисаца еш долу хьал, и ша ма-дарра кхочушдийриг хӀинца хьуна дӀагуш долу хьал ду-кх хьуна. Муъмин нах хуьлу вовшийн тӀехуьттуш, зударий, стегарий, муъмин стегарий, муъмин зударий, уьш хуьлу вовшийн тӀехуьттуш, вовшийн бала кхочуш, бохуш долу аят Къуръан чохь, ахь деша а доьшуш, хьуна дуккха хаза а хезна долу аят, я хийламо ала а тарлуш долу, я аьлла а хир долу, мичахь ду кхуьнца Ӏамал яр, мичахь ду кхо бохург кхочушдар аьлла хетар долу, дагадогӀур долу аятаца Ӏамал муха йо, вовшийн тӀехӀотта дезаш долу хьал дӀа ма хӀоьттинехь. Муха хуьлу вовшийн тӀехӀотта дезаш долу хьал нис ма деллехь вовшийн тӀехӀоттар. Цхьана махкара кхечу махка дӀа а боьлхуш, цхьана махкара кхечу махка схьа а богӀуш, вовшийн цхьа жимма гӀо а эшча, ахь дика дӀа ойла йича-м, ахь дика дӀа ойла йича-м, и кхин ца торийла йолуш долу хьал ма дац хӀоьттинарг. Тохур уьш Нохчийчу богӀуша, я хӀинца хӀорш ГӀалгӀайчу боьлхуша, хӀу цигахь нах ца тоьана боьлхуш бу хӀорш дӀа а, схьа а? Бац. Вежаралла дуй, и хьадисо дуьйцуш долу, и цхьа меже лазъяьлча лозуш долу вежаралла дуй, маттаца дуьйцуш дерг доцуш, баккъалла а лозуш долу вежаралла, и вежаралла меттах даьлла боьлхуш бу-кх. И вежаралла меттах даьлла, и дуьйцуш долу маттаца долу вежаралла, иза цхьана юьстах иза дийца хьашто йоцуша, и баккъалла гайта дезаш долу, и дерриге дегӀо сагатдеш долу вежаралла, и вежаралла меттах даьлла боьлхуш бу-кх, дӀабоьлхуш а, схьабоьлхуш а. ХӀунда аьлча цигахь нах ца тоьана, дерриге къам ара а даьлла, кхин а тӀе нах оьшуш бахана ма бац, дӀа а, я схьа а. Юха тӀаккха и вежаралла дуй, лаза дезаш ду иза. И декъа дийцича, дийца дезаш дац аьлча-м нийса хир дац, дийца дезаш а ду иза, амма дийцича чекхдолуш дац иза, цу тӀехь тоьаш дац иза. И вежаралла лаза дезаш ду. И вежаралла лаза а леза хуьлуш ду, хӀинца вайна хоьттина долу сурт, цу тайпа хуьлуш дерг, и вежаралла шен лозуш волчо бен дийр дац. Шен киснара сом духкуш, шен хан йойуш, шен балха некъана юкъара а волуш, шен елахь кхерамалла тӀеэца реза а волуш, генна некъ беш дӀа а вахана, цу кепара вежаралла лозуш ца хилча, баккъал кийрара хьал и вежаралла лозуш ца хилча, адаме далур дац и, я дан карах дер дац цу тайпа долу хӀума. Цундела и вежаралла ду, и вежаралла, цу кепара долу вежаралла, и чӀогӀа мерза хӀума а ду. ЧӀогӀа мерза хӀума а ду иза. Имам Мухьаммад ибн Мункадир ма-аллара, дуьненан марзонах йисина цхьа а марзо яц. Дуьнен чохь вуьшта аьлча, цхьа а марзо яц бусулба вешин хьаштоне хьажаралла. Бусулба вешин хьаштоне хьажар, иза бен дуьнен чохь кхин йисина марзо я яц, кхин марзо эца, кхин чам кхета, кхин томехь хӀума кху дуьнен чохь да дац, шен бусулба вешин хьаштоне хьожучу хенахь йолу марзо юй, цуьнга кхочу марзо. Я иза бен кху дуьнен чохь ахь хьуна чам кхета марзо я яц хьуна. ЦӀена бакъ долуш, цӀена бакъ долуш, цу хӀуманах чам ца баьккхинарг кхетар воцуш долу вежаралла ду иза. Цу хӀуманах чам ца баьккхинарг, иза декъа цхьа къамел хетар долуш, амма и боккъалла долуш дерг ду. И боккъалла долуш дерг ду шен бусулба вешин хьаштоне хьожучу хенахь, хӀокху дуьнен чохь уггар чӀогӀа йолчу марзоналла а мерза хӀума ду иза. Шен бусулба вешин хьаштоне хьажар уггар чӀогӀа долчу мерза хӀуманалла а мерза, уггар чӀогӀа хазачу хӀуманалла а мерза хӀума, уггар томехь, чомехь хӀума ду иза. И ду и АллахӀа бусулба нахана юкъа диллина долу вежаралла. И ду и АллахӀа цу бусулба нахана делла долу вежаралла, и Делера доккха совгӀат а. Амма и вежаралла, и вежаралла ду, вайна вешан лардан дезаш дерг вешан юкъахь дуйла вай кхета дезаш дерг, и вежаралла дуйла вай кхета дезаш дерг мостагӀчун чӀогӀа новкъа дерг а. МостагӀчун уггар когаш кхерчаш дерг а и вежаралла дуй, хӀунда аьлча мостагӀчун дика хаьа, цу бусулба дине хьаьжна а цхьаьна и мостагӀа дика кхеташ ву, и бусулба нахана юкъара долу вежаралла, и вежаралла царна юкъахь чӀагӀлохь, я хила ма-деза вежаралла царна юкъахь дӀахӀоттахь, цхьа а ницкъ шайн баций цу бусулба нахана дуьхьал, я цу ислам дин дуьхьал а шайга цхьа а ницкъ баций дукха дика кхеташ ву мостагӀа. Тахана бусулбанаш ца кхетачул кхеташ ву мостагӀа, цундела мостагӀчо бусулба нахана тӀехь беш болу белхаш ду уьш бес-бесара. Бес-бесара моццул тобанашка декъна цу мостагӀчо вай. Моццул дин цӀарца, политик цӀарца, ва хӀокху дуьнен тӀехь мел долу хӀуман цӀарца моццул декъна вай, моццул декъна вай. И берриге керстано бусулба нахана тӀехь бина болу болх бу, хӀунда аьлча и бусулба вежарий цхьаъ хилахь, «المؤمنون والمؤمنات بعضهم أولياء بعض». ХӀокху цхьана аят кийсако бохург кхочушдеш бусулба нах хилахь, хаьа царна, царна дуьхьал баккха шайн цхьа а ницкъ баций. Муъмин стегарий а, зударий а вовшийн тӀехуьттуш бу уьш бохуш дерг дуй, иза бусулба нахана юкъахь гӀарчӀ аьлла дӀахӀоттахь, массо а меттехь, массо а къоман юкъахь, массо а тайпанах, массо а башхалла яц, ла илаха иллаллахӀ олуш хилчахьана, и верриге бусулба цхьаьна дӀахӀоттахь, вовшийн тӀехӀуттур волуш дӀахӀоттахь, мостагӀчун дуьхьал хӀуттур волуш, и верриге чӀагӀлохь шайн некъ бовзахь царна, шайн мостагӀа мила ву, шен ваша муьлхарг ву, бусулба нах кхетахь, шайна болу кхерам кхеташ бу керста нах дукха дика. Тахана бусулба нах белара и цунах кхеташ. Бусулба нах бац цунах кхеташ. Цундела и бусулба кхетийла а ца лууш, керстано бусулбан тӀехь беш болу болх бу иза. И вежаралла бусулба нахана юкъахь чӀагӀдаларна кхоьруш, и вежаралла бусулба нахана юкъахь дисарна кхоьруш, и вежаралла бусулба нахана юкъахь цу аято дуьйцуш долу вежаралла, вовшийн тӀехӀуттуш долу вежаралла хиларна кхоьруш, декъа матта тӀехь долу вежаралла дуй, иза новкъа дац керстана. Иза кхераме дац цу керстан. Цундела и бакъ долуш долу вежаралла вовшийн тӀехӀуттучохь, шен дегӀ, шен са ца кхоош, вовшийн дӀахӀоьттина хила везачохь, хила везаш долу вежаралла дуй, аято дуьйцуш долу вежаралла. И вежаралла бусулба нахана юкъахь хилахь, и дӀахӀоттахь, хила дезачу барамехь, хила ма-деззара лакхарчу тӀегӀан тӀе и чӀагӀделла дӀахӀоттахь, хаьа керстан шена цхьа а меттиг баций. Шена цхьа а ял неӀ карор яций цу бусулбан юкъахӀорта, цу бусулбан тӀе тӀекховда, цу бусулбан тӀехь толам баккха, цу бусулбан гӀело ян, шен цхьа а кепара шен карахь хӀума даций, шен карахь ницкъ, цунна дуьхьал баккха ницкъ шен карахь хир а баций, дукха дика кхеташ ву керста. Цуьнан масалш дуккха а ду тарихехь. Цуьнан масалш дуккха а ду. Вай дуккхаза хьехийна, массарна а вевзаш волу МуӀтасим, боьха зуламе паччахь вара иза. Боьха зуламе паччахь, амма нахана вовза муха вевзаш ву иза? ЧӀогӀа цо дина долу доккхачу хьуьнарца, цо дина долу инзаре, и вежаралла лардеш йолу цо хӀоттийна йолу кепаца вевзаш ву иза. Цу тӀера нахана мотт а моьтту, ша и ма-дарра хьал, цуьнан хьал девзаш хилла воцчунна мотт а моьтту, и гуттар а цхьа чӀогӀа дика стаг хилла, и цхьа гуттар а нийса паччахь хилла, нийса Делах кхерар долуш и хилла. И МуӀтасим ву имам Ахьмад диъ мазхӀаб дайх цхьанна, имам Ахьмадан тӀехь таӀзар даллийнарг, и МуӀтасим ву. Шамелхо охьа а вуьйш, шен эскархошца цунна етташ йолу шед и кӀезиг хеташ, иза доггах цара тухуш ца хеташ, шен гӀантарша охьа а вуссий, хьалора шу делла йисарш олуш, цаьргара шед хьа а оьций, шен куьйга цу имам Ахьмадан шед йиттинарг ву иза. Амма цуьнан замангахь и паччахь волуша, цхьана бусулба зудчун, цхьана бусулба йишан тӀе куьг хьо керстано. Цо мохь туху, цо кхойкху: «Ва ислама», олий, «Ва бусулба дин», олий, ислам дине. Ислам дине кхойкху цо кхин шена орцахвала мила хир ву олий. И мохь хезий цхьаннийн, и арз хьо МуӀтасиман тӀе, хьан динах зуда яхьий хьуна до хьенех паччахьо, керста паччахьо, хьан динах йолу зуда яхьий хьуна, ва ислама бохуш кхайкха кхойкхуш мохь бетташ аьлла. Дукха чӀогӀа оьгӀазлеца охьахуу и, дукха чӀогӀа шен кийрахь мел долуш йолу, мел шегахь йолуш йолу боьхалла, и тӀе а гулйой, и гулъян езаш йолу меттиг яра хӀара хӀинцерг. ДӀаязйой цо кехат паччахье, хьакхах схьаяьлла йолу хьакъ. Ахь дукха сиха къинтӀера яьккхина сан динах йолу зуда схьа ца яийтахь, теш хӀиттош, и реза а йина цуьнан совгӀаташ дина ахь схьа ца яийтахь, ша хьуна эскарца вогӀур ву хьуна, шен эскар юьхьиг хьан махка дӀакхаьчча, шен махкара араяьлла а хир яц хьуна эскаран чаккхе, ша цу тайпа долу эскарца вогӀур ву хьуна, шен эскар юкъахь хӀора а хир ву хьуна валар дезаш, хьан эскаран дуьне ма-деззара олий, цо яздина долу кехат ша дӀа ма-дешнехь, цо бохург дерриге кхочушдой, дукха сиха схьайоуьйту зуда. Кхетий хьо, кхетий хьо, вежаралла хилча бусулба нахана юкъахь муха хуьлу мостагӀчун, муха хаьа шен меттиг. Вежаралла бусулба нах шайна юкъара лардича, и вежаралла бусулба нахана юкъахь хила ма-деззара лаьттича, и лардича, и хилча, муха кхета бусулба керста шена ел неӀ а яций цу бусулба нахана юкъа кховда. Цу бусулба нахана тӀе кховда цхьаннийна а, уггар гӀийла верг а, Ӏумар-Хаттаба ма-аллара, уггар шуна юкъахь гӀийла верг а, иза уггар чӀогӀаниг ву шуна, шен хьакъ цо схьаэццалц, цуьнан нагахь цхьаммо харцо йинехь, цуьнан нагахь цхьана зулам динехь, цуьнан цхьаммо лело ца дезарг лелийнехь, и уггар гӀийла верг, уггар миска верг вуй, иза, и уггар чӀогӀаниг ву шуна, со ву шуна цуьнан уллехь, цуьнан букъ тӀехьа, цуьнан букъ хила лаьтташ верг ша ву шуна, и уггар чӀогӀаниг хир волуш ву шуна, цуьнан хьакъ кхочушдаллалц, цуьнан дерзо дезарг дӀадерзадаллалц, цуьнан дина долу зулам меттахӀоттадаллалц. И ду ислам дино вайна деана долу вежаралла, и ду ислам дино вайна хьехна долу вежаралла, и ду ислам дино вайна чудиллина долу вежаралла, и ду, и вежаралла ду доггахь асхьабашна юкъахь пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, тӀечӀагӀдина тесна хилла долу вежаралла, дуьххьара хӀижрат деш Макки чуьра Мадинате схьабаьхкинчу хенахь, келлачу махка, келлачу нахана юккъе, керла амалш йолуш, керла дерриге шайн гӀиллакх, Ӏадат, ша дерриге керла долуш нахана тӀебаханчу хенахь, пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, цу мухӀажиршний, ансаршний юкъахь дуьххьара динарг, дуьххьара динарг пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, и вежаралла царна юкъахь чӀагӀдар, и вежаралла тасар, и вежаралла царна юкъа таса, цкъа маьждиг а дина, цкъа Делан хӀусам йина, цу чу схьа а гулбина, пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, вежаралла тесира царна юкъе, вежаралла чӀагӀдира царна юкъахь, цу вежаралле и вежаралла галдоккхур долу муьлхха цхьа маӀар тасал хӀума доллушехь, пайхамар чӀогӀа сиха лора, чӀогӀа сиха оьгӀаза а водара, цу тӀе кховдалуш, цхьа жимма хӀума нислушехь, чӀогӀа сиха лора пайхамар оьгӀазваха, и хӀума нисдан, и хӀума гена ца далийта, дуккха а ду цу тайпа долчун масалш. Дуккха а ду, Абу Зар цкъа цхьана дийнахь, Ӏоттар йинчу хенахь Билалан, Ӏаьржачу ненан кӀант аьлла Ӏоттар йинчу хенахь, пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, чӀогӀа оьгӀазвахара. ЧӀогӀа оьгӀазвахана пайхамар элира: «Валлахи, жахӀлаллин хӀума ма ду хьоьгахь, хӀай Абу Зар», аьлла. Абу Заран чӀогӀа дагах кхийтира, Абу Зар воккха стаг вара. Абу Зарс элира: «Ва воккха къанвеллачу стагехь а хуьлуш ду жахӀлаллин хӀумаш», аьлла. Къанвелча а дуьсуш ду жахӀлаллин хӀумаш аьлла. ТӀаккха Абу Зар вахана, Билал дӀасалелаш болчу новкъа а вахана, Билал вогӀалар вора цо, муха вора хаьий хьуна, цхьана гӀанта а хиъна ца лор вора, мелхо а лаьтта шен бесни йиллина, цхьа бесни лаьтта а йиллина, вукху бесни тӀе цу Билала шен Ӏаьржа ког тӀе баккхалча хьалагӀоттур ма вац, къинтӀера ваьлла а цо шега аллалц, ша кху лаьттара гӀоттур ма вац аьлла. Ша гӀоттур ма вац кху лаьттара, Билал шена къинтӀера а ваьлла, шен и Ӏаьржа ког, ас цунна тӀехь тоьхна болу и Ӏаьржа ког, цо сан бетта тӀе биллалц аьлла. Кхетий хьо, вежараллах хьакхалуш жимма хӀума нислушехь, пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, моццул сихо йора, моццул сихо йора и хӀума нисдан. Цхьана кхечхьана Билал, Сухайб, И гӀийла асхьабаш, и гӀийла асхьабаш мел гӀийла хилар совнаха, кхечу къомах тӀебаьхкина болу асхьабаш. Билал Хьабашера ву, Сухайб Румера ву, Салман Перс-махкара ву. И гӀийла асхьабаш, вуьшта миска нах бу уьш, цхьа хьолдай бац уьш, чӀогӀа нах бац уьш цу махкахь. Амма уьш цара дуьйцучу хенахь, цара цхьа дешнаш аьллачу хенахь, цунах оьгӀаз вахана Абу-Бакар царна дуьхьал вистхилла, оцу оьгӀазлонна царна веана, пайхамарна тӀевеана Абу-Бакар. Ахь ойла елахь, Абу-Бакар ву хьуна вуьйцург. Абу-Бакар, пайхамарна уггар уллера стаг, уггар хьалхара стаг, пайхамар кхелхинчул тӀаьхьа хьалхара халиф, пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, ша дийна а воллуш, ша дийна а волуш, Абу-Бакарал хьалха цхьа а ца воккхуьйтуш хилла волу, ша даиман дуьйцучу хенахь, со Абу-Бакар Ӏумар, со Абу-Бакар Ӏумар вахара, со Абу-Бакар Ӏумар веара бохуш, даиманна цуьнца хуьлуш верг, даиманна цуьнца хилар совнаха, пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, ша цхьалха волчу хенахь, Маккара Мадинате хӀиджрат деш, уггар халонехь а цхьаьна пайхамарна юххехь хилла волу Абу-Бакар, шен даьхница, шен дегӀаца, шен сица, шен доьзалца, шен мел долу хӀуманца пайхамарца хилла волу Абу-Бакар. Цу Абу-Бакаре олу пайхамар: «لعلك أغضبتهم يا أبا بكر». ХӀай Абу-Бакр, уьш оьгӀаз-м ца бахийтина те ахь? Ахь ойла ей, Абу-Бакар мила ву? Керста волуш а, бусулба волуш а эла волу Абу-Бакар. Хьолада, пайхамарна хьалхара уллера министр, коьрта стаг пачхьалкхера, пайхамар дӀаваьлча хьалхара халиф волу Абу-Бакаре боху: «До, лай хилла волу Билал, до, Румера схьавеана волу Сухайб, Перс-махкара схьавеана волу Салман, лай хилла хьалхавитина волу кхара, хьалхаваьккхина волу, уьш ахь оьгӀаз-м ца бахийти те?» — боху пайхамар Абу-Бакаре. Хьажалахь, оьгӀаз бахийтича дерг хӀун ду? Ахь уьш оьгӀаз бахийтинехь, хьуна Дела ваха там бу хьуна оьгӀаз аьлла. Абу-Бакар дукха сиха хьоди, лаьттах ког ца кхеташ воьду хьоди царна тӀе, мара къуьйлуш уьш хӀора а, мара къуьйлуш уьш хӀора а, ша лай волчуьра хьалхавитина волу Билал а цхьаьна мара къуьйлуш: «Суна оьгӀаз-м ца вахана хьо, суна къинтӀера вала, Билал, Сухайб», — бохуш. Хьо кхетий, вежараллах хьакъ долуш цхьа жимма хӀума нислушехь, пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, муха лардора иза? Муха лардора иза? Цкъа нисделлачу хенахь асхьабашна юкъахь мостагӀчун, вай ма-аллара, даиманна дезарг и вежаралла ца хилар, и вежаралла дохар ду. ТӀаккха жуьгти вогӀу-кх цкъа асхьабашна юккъе. Аус-Хазраж, Мадинатехь хилла долу ши тайпа, пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, ийман диллина, пайхамар цу Мадинате хӀиджрат деш валале, шаьш цигахь ийман дилли, бусулба дин дахале хьалха, 100 шераш хьалха царна юкъахь дов лаьтташ, вовшийн чӀираш йоькъуш, дехьара-сехьара бойуш, Аус-Хазраж девзаш ши тайпа дара уьш. Оцу кепара вовшийн тӀехь чӀираш йолчу оццул хаддаза 100 шерашкахь лаьтта долу ши тайпа нах вежарий хилла охьахевшинера. Цул тӀаьхьа пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, Мадинате хӀиджрат деш схьавеача, ислам дино шайна делла долчу вежараллица и дерриге дицдина, и дерриге букъ тӀехьа а диллина, и жахӀлаллин хилла йолу чӀираш а цхьаьна шайга 100 шерашкахь йита ца елларш, уьш ерриге йита а йитина, вовшийн къинтӀера а бевлла, охьахевшинера уьш вежарий хилла. Амма мостагӀа Ӏаш вац иштта. МостагӀчун дагадогӀу царна юкъа питана таса деза аьлла. Девза уьш муха лечу нах бу, муха нах бу, муха къонахий бу, царна юкъа питана тасаделла, и пачхьалкх екъалохь, тӀаккха шайн Ӏалашо чекхъер юй кхеташ ву мостагӀа. МостагӀчо тӀаккха царна юкъе а вогӀий, дийца доккху-кх тохара хилла долу хӀуманаш, хьалха дӀадахана долу хиларш, юкъахь хилла долу девнаш, юкъахь лелла долу, эгна долу белхаш олий, мостагӀчо: «ДагадогӀий шуна, хьенехо иза вийра, вукхо важа вийра, хӀоккхахь аццехь хилларг догахь сехьа дӀатоьхна, схьатоьхна, вовшах кхетар-латар хилла дӀадаьлларг вежаршна юкъахь дийца ца мега, ца мега, ца мега, и мостагӀчун болх бу, хьо мостагӀа волуш ахь и ца бахь а, мостагӀчо, мостагӀа, хьан мостагӀа иблис дуй, цо хьоьхе хьоьга бойтуш болх бу, хьо кхеташ ца кхеташ а, дӀадаьлла долу юкъара питаний долу хӀума и дуьйцуш а ца хуьлу, дийцаре деш а ца хуьлу иза. Цо яккхахь лаххара барам вас калъяккхий бен кхин хӀума а ца до, кхечу агӀор пайда ца бо цо». ТӀаккха иштта дийца волало, кегадо цо хилла лелларш, хилла лелларш, ахь дуьтур дара хьайна динарг бохуш, цхьа карзах вогӀуш вац иза, деккъа дийца волало-кх иза. ДӀа-схьа дуьйций, и дийцар совдолий, барамал тӀех оьккхий, юханехьа турбаттарш дохий хьаллелха-кх нах. Турбаттарш дохий хьаллелха-кх пайхамар асхьабаш, и ансарш вовшийн чуччабаха. И хабар дӀакхетий, пайхамар дукха сиха хьодий, дукха сиха хьодий минбар тӀе волий, Дала шаьш ислам динаца цхьаьнатоьхначул тӀаьхьа юханехьа доьрзу шу керстаналле бохуш, Делан цӀарца, Делан цӀарца Къуръан аяташ доьшуш, пайхамар дӀа мохь тухий, шайн долуш долу ийманца, шайн кийрахь долчу вежаралли тӀе дукха сиха юхабахка кхета а кхетий, и питана кхин гӀатта ца гӀоттуш дуьсу ала гӀертарг. Иштта мостагӀчун даимана лууш дерг ду и вежаралла дохадар, и вежаралла духур долуш юкъа питана тесна, цхьа хилла лелларг, дӀадаьлларг и калдаьхна, я вовшийн цӀарца царна вайна хийла гуш ма-хиллара, нохчи ву олий язйой, гӀалгӀи ву олий язйой, цхьа шен цӀе язйой, я дехьа-сехьа язъеш долу хӀуманаш а мостагӀчун белхаш дерриге а. МостагӀчун белхаш, бусулба Ӏехавала йиш йоцуш долу белхаш, бусулба даиманна кхеташ ларвала хила везаш долу белхаш, мелхо а, бусулба хила везаш дерг мелхо а, шеца схьай муха хилахь а, шен гӀиллакх и дац, шен дин и дац аьлла кхета везаш дерг, кхета везаш дерг бусулба и дехьара йолу агӀо, и муьлхха агӀо елахь а, цо цхьа нийса дерг ца динехь, хьо цуьнах тера ма хилахь. Хьо цуьнах тера ма хилахь, хьан хьайн гӀиллакх ду, хьайн дин ду. ТӀаккха хьан гӀиллакхийн, хьан динан шен бакъонаш ю, иштта цуьнан шен гӀиллакх, шен дин ду. ТӀаккха цо шен бакъонаш лар ца йинера алий, хьо хьайчех ма вохахь, цо шен гӀиллакх хотта ца динера алий, хьо хьайчух ма вохахь, цо шен дин дозанаш хедийнера алий, ахь хьайнаш ма хеде, иштта кхидӀа лардан дезаш ду и вежаралла тӀаккха. وأقول قولي هذا وأستغفر الله لي ولكم إنه هو الغفور الرحيم. Кхета дезарг вежараллах дийцам дукха деха, дукха шорта ду. ХӀунда аьлча и вежаралла хилча, цу вежаралли тӀедоьгӀна а хилча, и ислам а. И вежаралла ца хилча, ца болу бух хилча цу ислам динехь. И вежаралла хилча, Пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, дуьххьара пачхьалкх кхуллуш, шен леррина долчу белхашкахь уггар хьалха даьккхинчех и вежаралла а хилча. Кхета хьо тӀаккха, и вежараллин меттиг муха коьрта бу, цуьнан дакъа моццул доккха ду цу ислам динехь. ТӀаккха оццул далахь, вай тӀохула билгал ма-даккхара, цу вежаралли тӀекхийдаш, и вежаралла дохо гӀерта мостагӀа дукха хир ву. Цо цу тӀехь болх уггар хьалхара бийр бу, хӀунда аьлча, хаа ма хаьа, и вежаралла бусулба нахана юкъахь хилахь, шен хила дезачу тӀегӀан тӀехь и царна юкъахь латтахь, бусулба нахана толам буй, цаьргахь ницкъ а буй даимана. И вежаралла царна юкъахь дохахь, бохий АллахӀа Къуръан чохь: «فتفشلوا وتذهب ريحكم», ницкъ дӀабер бу шу, оьшур а ду шу. Оьшур аьлча вай дуккхаза ма-дийццара хьуна моьтту и декъа цхьана тӀам тӀехь дац, иза а цу юкъарам ду. Массо а хӀуманна тӀехь эшна. ГӀийла аьлча хьуна моьтту юха а цхьана тӀам тӀехь дац, декъа цу тӀехь, амма иза а цу юкъарам ду. КхидӀа массо а хӀуманна тӀехь гӀийла. А доцучий, ницкъ боцучий, ахча доцучий, таро йоцучий, я хьекъал доцучий, кхетам боцучий дац и, вежаралла ца хилар бахьанехь. Вежаралла ца хилар бахьанехь, и дохар бахьанехь, тӀаккха дӀаболуш бу и ницкъ а, и толам а, и толам а, и ницкъ а, и вежаралла доьхначул тӀаьхьа дӀаболуш бу. Цуьнах кхеташ волу керстано цундела болх а уггар хьалха оцу вежаралли тӀехь бийр бу. ТӀаккха бусулба хьо кхета везаш дерг ду иза. И хьан вежаралла мостагӀчо цкъа а дуьтур дац и иштта. И хьан вежаралла мостагӀчо цкъа а дуьтур дац и, шена чохь са мел ду, цо и юкъа питана ца туьйсуш и дуьтур дац и. Доцца масална ахь ойла ехьа, Ӏусман халиф волчу заманахь ахь ойла йой, моццул тӀехьа, я ислам дин тӀера дӀадоладалар тӀера вай схьадуьстича, моццул юьххьехь, кхоалгӀа халиф бен вац пайхамар кхелхинчул тӀаьхьа, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, Ӏусман. Цуьнан замангахь жуьгтий до Яманера муха меттах волу, муха ара волу, ахь ойла ехьа, тахана санна кема хаьхкина, машен хаьхкина ваха а вац аьтто. Мелхо гӀаш, я эмкал, говран, виран тӀе хиъна некъ бан безаш вуй, цхьана пачхьалкхе кхечу пачхьалкхе кхаччалц. Амма и масийтта пачхьалкхах волчех. Масийтта пачхьалкхах волчех муха волу хаьий хьуна, хӀун эцна волу хаьий хьуна, масийтта пачхьалкхехь нах гулбеш, нах гулбеш шена, Мисри воьдуш, Шема воьдуш, вукху хьанна воьдуш, масийтта пачхьалкхехь шена нах гулбеш, стенна тӀе гулбеш бу и нах? Ӏусман, Ӏусман вохо халифах, бусулба нахана юкъа питана таса, хӀара ша жуьгти ву, ша жуьгти ву, ислам дин тӀеэцна а вац, амма кеп хӀиттайо цо, ша бусулба дин тӀеэцна бусулба ву аьлла кеп хӀиттош. Цу цӀарца бусулба нахана юкъа а вогӀий, масийтта мохк хадош лелий нах вовшах бетташ, моццул нахаца вовшахветтавала веза, моццул нехан лергаш Ӏийша деза цуьнан, моццул нахе дийца деза цуьнан, и дерриге а, и дерриге а кхочушдеш, и берриге а дукъ шена тӀе а оьций, цхьаммо алапа делла хӀоттийна а вац хьуна. Цу боьхалла ю иза иштта. Оцу кепара араволий, бусулбанех вежаралла декъа, и бусулбанех вежаралла дохадой, тӀаьххьара чаккхе Ӏусман кхалхарца, Ӏусман тӀе тур дахьарца хуьлу. Хьо кхетий, хьо кхетий, бухахь волу бусулба кхеташ ца хилча, цу арахьара тӀедечу керстано, хьан мостагӀчо деш долу питанах, хьан вежарца, хьан вежараллин юкъахь деш долчу питанах бухара бусулба кхеташ ца хилча, мел атта ду тӀаккха, мел атта ду и бусулба эшо. И даиманна керстано цундела деш дерг ду. Даиманна керстано цундела деш дерг ду. Ӏусман кхелхинчул тӀаьхьа, цул тӀаьхьа Ӏали волуш, цул тӀаьхьа Ӏали МуӀавият юкъа доьжна долу питан, и питан айбаделла долуш, ши эскар вовшийн тӀедоьдучу хенахь, юха а до мостагӀчо, доьлхий буьйсина, дехьа-сехьа эскарш юкъа а лелхий масех стаг, дехьа-сехьа чӀунаш тухий. Моьтту сехьа хиъна долчу эскарна, бусулба эскарна, дехьарчарна тӀекхойдур боцуш болу бусулбачарна моьтту, уьш бу шайна тӀекхойдунарш, кхарна а моьтту, уьш бу шайна дуьххьара хьакхоьссинарш. Шина а ду вовшийн кхоьссина, мостагӀчо, арахьа волчу мостагӀчо юкъа а веана. Кхетий, и вежаралла дохо мостагӀчо даиманна муха бо болх тӀехь, хӀунда аьлча и вежаралла доьхначул тӀехь бен яций шена елла некъ бусулбан юкъа, я бусулбачарна тӀехь толам баккха а дукха дика кхеташ ша волун дела и мостагӀа. Цундела вежаралла бохуш долу хӀума дин цӀарца, Ӏакъидат цӀарца, политик цӀарца ва махкаш цӀарца, тайпа-тукхам цӀарца, массо а агӀор, массо а агӀор доькъий и вежаралла бохуш долу хӀума дийна лаьттах долла гӀерта мостагӀа. И массо а агӀор декъна, и бусулба нахах дин долу дакъош ца тоьуш, тахана долуш долу дин долу дакъош ца тоьуш, и дакъош кхин а кегий дан гӀерта уьш, и дакъош кегий мел хуьлу, аттох ду бусулбан. Керстан цу бусулба нахана тӀехь толам баккха, и бусулба вовшийн чуьчу тийса, и бусулба вовшийн тӀе тийса, царна юкъа питана тийса, муьлхха меттехь ша лата а ца везаш, уьш вовшах латийта, оьшуш долу сом герзаца дерг ша хилийчахьаний. Цундела бусулба ву цунах дика кхета везаш, бусулба ву цунах дика кхета везаш, мел муха хӀун а шен вешица шен доьжнехь, нах буй уьш юкъа ма гӀертийтахьа хьайна. Хьайн чохь нанас вина волчу вешица хьан дов даьлча, ара а ваьлла нахе орца доьхур ма дац ахь, лартӀахь волчо хӀета, лартӀахь волчо доьхур ма дац нахе орца, хӀо метте хьан ма деха ахь. Орца дехар-м дуьйцур дац, и арахьа верг юкъа яккхахь, хьайн нанас вина волчу вешиний хьайна юкъа яккхахь, ахь и хьайна юкъа ярта вуьтур а ма вац, юха а хьо жима лартӀахь валахь, жима хьо кхетам болуш валахь, ахь юкъа ярта вуьтур ма вац и арахьа верг. Ахь ма гӀертийтахьа, хьайн вешица хьайн хӀун а хиллехь а, и арахьара мостагӀа хьайна юкъа цундела. Хаддаза тӀамаца вовшийн тӀом латтийна долу, и доьжна долу питана юкъахь лелла волу МуӀавият Ӏали, цул тӀаьхьа Ӏали кхелхинчу хенахь МуӀавият чӀогӀа воьлху. Ахь ойла йой, чӀогӀа воьлху МуӀавият, Ӏали кхелхина олий. ХӀусамнана цецйолий олу: «Ванах, хьо вен гӀерташ хилларг, хьо дуьхьал тӀамехь хаддаза тӀамаца дуьхьал лаьтташ хилла волу Ӏали велча, хьо хӀун зинчун воьлхуш ву? Хьо вацара хьайн каделлехь и дан гӀерташ, цунна дуьхьал леташ верг вацара хьо?» аьлча, МуӀавият вацара дерх. Ӏали лаьттах воьллинехь хилларг хӀун ду хаьий шуна? Ӏали лаьттах воьллинехь лаьттах доьллинарг Ӏилма ма ду бохуш, воьлхура МуӀавият. Кхетий, вежаралла муха ду? Цу МуӀавияте даийтинчу хенахь керстано ша гӀо до хьуна аьлла кехат даийтинчу хенахь, дукха чӀогӀа шога дешнаш элира цо цунна дуьхьал: «Хьо тхан вежараллин юкъа ма гӀертахьа, хьо тхайна юкъахь дерг тхаьш къастор ду хьуна оха», аьлла. Иштта хила дезаш ду бусулба вежаралла, и арахьа верг шайна юкъахь вежарш къастаде, шайна юкъахь дерг хӀун а далахь дузуш хуьлу, нанас вина шина вешан юкъа дузуш хуьлу, дожа и ца дезахь а, бусулба шина вешан юкъа дузуш хуьлу, дожа и ца дезахь а, амма доьжнехь а арахьара верг юкъа ма кхийдийта, арахьара верг кхоьтуьйтуш и кхардош, церан маттахь а ма дийца дуьйцуш долу юкъара доьжна долу питанаш а, хьайна юкъахь къастаде, хьайн вежаршца хьайна юкъахь дита. И вежаралла хьан муьлххачу хенахь меттахӀотта а, юкъа йоьлла йолу вас дӀаяла а, и шайтӀа юкъара эккхо а хала дац. Амма ахь догахь мостагӀа кхардо, цундела цунах кхеташ хила везаш ву, цунах кхеташ хила везаш ву хӀора бусулба, и вежаралла хилча ца тоьа, АллахӀа вайна совгӀат дина и делча ца тоьа, и кхидӀа лардан лело дезаш ду и вежаралла. И лардан лело дезаш ду, и дохош долу белхаш вай кхул хьалха хьехаделла, амма хӀинца уьш дерриге дийца вайна хан яц. И вежаралла дохош долу белхашах, и гӀийбат далахь, и бухӀтан далахь, и муьлхха дӀа, цу тайпа долу лазаршах ларвала везаш ву бусулба, и вежаралла лардан, и вежаралла доха ца дохийта, и вежаралла хада ца хадийта, хьайн бусулба вешин кхиъниг бусулба ваша тӀекхийча валахь, хьуна хӀара иза а ву бусулба ваша, тӀаккха хьо цуьнан сий тӀе хӀотта везаш ву, ахь кхийдийта везаш вац иза хьайн бусулба вашан тӀе, ахь кхийдийта везаш вац и хьайн бусулба ваша, и нохчи, гӀалгӀи хьайн бусулба вашан тӀе кхийча валахь, ахь кхийдийта везаш вац, хьайн бусулба ваша и гӀалгӀи, нохчи бусулба вашан тӀе кхийча валахь, ахь кхийдийта везаш вац. И вежаралла ахь дагадаийта дезаш ду, и вежаралла ахьа латто цу тӀехь дакъалаца дезаш ду, и вежаралла лардан дезаш ду. И лардича бен, и лелийча бен хуьлуш дац и вежаралла, я лаьтташ дац и вежаралла. АллахӀа и вежаралла кхин а чӀогӀа чӀагӀдойла вайна юкъахь. АллахӀа и вежаралла берриге бусулба нахана юкъахь шен хила дезаш кепара дӀахӀоттадойла АллахӀа Къуръан чохь вайна тӀе ма-диллара. ТӀаккха АллахӀа вайна бала а бала, толам а, массо а кепара болу ницкъ а. АллахӀа эхартан пайде войла и жима кӀант. Хилларг, цу цӀерачарна тӀебеанарг боккха бохам балахь а, «ويجعل الله فيه خيرا كثيرا», АллахӀа Къуръан чохь ма-аллара, далахь а, шуна ца дезаш хӀума далахь а нисделларг, шуна ла хала хӀума далахь а тӀеӀоттаделларг, «ويجعل الله فيه خيرا كثيرا», АллахӀа цунах дуккха пайданаш до шуна. Муха хӀокхуьнан кхалхар хиллехь а, цуьнан цӀерачарна боккха бохам хиллехь а, амма цу хӀумано вайна юкъара хьолан бохьуш болу пайда аьлча, юкъарчу хьолан цо дохьуш долу дика аьлча, оцу кепара вежаралла кога хӀоттар, оцу кепара вежараллин чам, оцу кепара вежараллин чам вайна кхетийтар, и вежараллин кеп вайна, вай бӀаьргашна гайтар, мостагӀа цунах дог иккхина вала а вала, бусулбанех цунах дог дуза, и цхьа пайда бу кхачаме, кхин цхьа а пайда ца хилча, АллахӀа собар лойла цуьнан цӀерачарна. وآخر دعوانا أن الحمد لله رب العالمين.